Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa 23 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Tidim khuapi um sac chungtel pali cu CDF CDM sin sinah an i fonh. Chinram Tidim khuapi ah a ummi sac ralhrang pahnih le an kuttang palik pahnih tiin an dihlak minung pali cu hriamnam zeimawzat he CDF CDM sin sinah an i fonh kong Chinram cozah chungtel a simi Chinland Defense Force Civic Defense Militia Siyin nih December 21 ni ah an thanh. 2024 December ni 17 ah Tidim khuapi ah a ummi sac ralhrang sipai phyo, sac ralhrang yazat that, palik raldung lian le palik ampi phyo tiin an dihlak minung pali cu hriamnam zeimawzat he kan sin ah an rak i fon tiah Chinland Defense Force Civic Defense Militia Siyin nih cathanh an chuahmi ah an langhter. Kanpet khuapi cu sac le palik nih an chuahtak. Chinram Kanpet khuapi chungah a ummi sac ralhrang le an kuttang palik pawl nih khuapi an chuahtak caah Kanpet khuapi cu tualchung mi kut ah a um ṭhan cang tiah Chinram cozah chungtel a simi CDF Kanpet le Kanpet Council nih December 22 ni ah an thanh. Kanpet khuapi ah umhmun khuarmi sac ralhrang le palik pawl cu tualchung mi hna ceihmaipinak in 2024 December 21 zan suimilam 12 tluk ah Kanpet khuapi in an chuah dih caah Kanpet khuapi cu tualchung mi nih a hnumhak ṭhan cang. Kanpet khuapi tualchung mi nih December 22 ni ah tuanbia thar an ṭial tiah Chinram cozah chungtel a simi CDF Kanpet le Kanpet Council nih cathanh ah an langhter chih. Hi kong he pehtlai in Chin Brotherhood nih Operation CB tiin Kanpet khuapi la kahdohnak cu 2024 December 22 ni in kan thawk cang kong mizapi sin ah theihternak kan in tuah hna tiah cathanh an chuah ve. Matupi peng ah bomb sualnak in tualchungmi pakhat cu a ke pakhat a bul. Chinram Matupi peng Phanain khua tualchungmi pa pakhat cu leiphummi bomb aa lamh sual caah a ke pakhat a bul tiah theih a si. December 21 ah Phanain khua tualchungmi pa pakhat cu Bawngṭala tisor lei kalnak lampi pawng um leikuang pawng ah leiphummi bomb aa lamh sual i a ke pakhat a bul tiah Matupi peng thonglaknak hrampi nih an langhter. Bomb lamh sualnak in hliamhma tuarmi tualchungmi pa pakhat cu Matupi khuapi um sizung ah an thlopbul cuahmah lio tiah theih a si. AA nih CDF Palawa cu Christmas laksawng ah tiin caw pathum an pek ve hna. Chinram Palawa peng ah hrambunhmi CDF Palawa cu Rakhine ralkap ULA AA Brigade pathum nih Christmas laksawng ah tiin caw pathum an pek ve hna kong Chinland Defense Force Palawa nih December ni 20 zan ah an thanh. CDF Palawa caah Christmas laksawng ah tiin Rakhine ralkap ULA AA Brigade pathum nih caw pathum na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Rakhine ralkap nih ral nan tuknak ah pehzulh in teinak hmu hram ko u tiin thaza kan in campiak hna tiah Chinland Defense Force Palawa nih an lunglawmhnak an langhter. Cu bantuk ṭhiam in Mara hrambunh MTC MDF ralkap pawl zong Rakhine ralkap ULA AA Brigade pathum nih Christmas laksawng ah tiin caw pathum laksawng an pek hna i December ni 19 ah MTC MDF nih an lunglawmhnak cathanh an rak chuah ve. Thantlang peng Tlangrua le Vambai khuakar ah motor lehsualnak in minung pali an nunnak a liam. Chinram Thantlang peng Vailamtlang Tlangrua le Vambai khuakar ah Skat motor lehsualnak in tualchungmi pali an nunnak a liam kong tualchungmi nih an chim. December 21 zanlei suimilam pali tluk ah Hakha khuapi in Thantlang peng Salen khua lei ah a kalmi Skat motor pakhat cu Tlangrua le Vangbai khuakar ah a brik a rawk i aa lehsual caah pa pahnih le nu pahnih tiin an dihlak minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi hna cu kum 50 leng upa Pu Hrang Hlei, Pi Ngun Hluan, Pu Thawng Vung le Pi Pan Hnem an si i motor aa lehnak hmun ah an nunnak a liam colh. Nunnak liammi Pu Hrang Hlei, Pi Ngun Hluan le Pu Thawng Vung ruak cu Salen khua ah an lanhpi hna i Pi Pan Hnem ruak cu Hakha lei ah an kirpi ṭhan. Salen khua ah Christmas hman pah ding in le US lei in a rak tlungmi an unau nu tlawn pah ding in an tlun lio ah atu bantuk in vanchiat an ton hi a si, tiah Salen khuami pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Nunnak liammi hna lakah Pu Hrang Hlei kum 83 le Pi Ngun Hluan kum 66 cu nuva an si i Thantlang khuapi in Hakha khuapi ah ralhrial in aa dormi an si. Motor lehsualnak hmun ah minung pali cu hmakhat te ah an nunnak a liam i motor khaltu le ngakchia cu an him tiah theih a si. ACDF nih motor in rallam sialmi sac an kah hna i minung 14 an thi. Magway ramṭhen Ngaphe khuapi in a chuakmi sac ralhrang motor pawl cu ACDF nih an kah hna caah minute 30 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralhrang 14 an thi kong Asho Chin Defense Force ACDF nih December 21 zan ah an thanh. December ni 20 zing suimilam 9 tluk ah Ngaphe khuapi in Rakhine ramkulh Ang khuapi lei ah captain pakhat hruainak in thazaang chap ding in a kalmi sac ralhrang motor cu ACDF nih kan kah hna caah minute 30 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah Yan Aung Mi phungki sianginn in sac ralhrang nih 60 mm hriamngan in an kah bawmh hna pinah motor pali in ralbawmtu an rat caah ACDF cu hnulei ah kan pil ṭhan. Kaphnih kar kahdohnak ahcun sac ralhrang 14 an thi i hliampumi zong an tam ngai. ACDF in ralkap pahnih nih hliamhma fak tuk lo an tuar ve tiah Asho Chin Defense Force ACDF nih an thanhmi ah an langhter chih. A luancia November thla chung zongah an khuapi lak kahdohnak in a zaammi sac ralhrang captain pakhat tel in minung 12 cu hriamnam zeimawzat he ACDF nih an tlaih hna kong Asho Chin Defense Force ACDF nih December nili ah an thanh. CYMA nih Aizawl pengkomh um ralzaam hna cu Christmas laksawng ah tiin rupi 40,000 man eidin tirawl an bawmh hna. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi ah hrambunhmi Central Young Mizo Association CYMA nih Christmas laksawng ah tiin December 21 ah Aizawl pengkomh chung i a ummi Myanmar ralzaam camp paruk le Manipur ralzaam camp pahnih tiin a dihlak ralzaam camp pariat ah rupi 40,000 man eidin tirawl an bawmh hna kong theih si. Myanmar ram in ralzaam hna an umnak Tuiral camp, Sihmui camp pakhat, Sihmui camp pahnih, Sairang camp, Leitan camp, YHAI camp le Manipur ramkulh in ralzaam hna an umnak PSUP, Eden Thar camp, Ray camp tiin a dihlak fonh camp pariat ah CYMA nih Christmas laksawng ah tiin eidin tirawl an bawmh hna tiah Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Atu bantuk in CYMA nih ralzaam camp pariat ah an bawmhmi hna cu facang tun 125, chiti bawm 45, pe tun 16 le Nutella tun 22 a si i chungkhar milu he aa tlak ning in an ṭhenphawt hna tiah theih a si. Central Young Mizo Association CYMA cu Mizoram tualchungmi nih an dirhmi phu lakah nawlngei bikmi an si i ralzaam hna cu a bik in an bawmhchanh hna pinah Christmas laksawng ah tiin Aizawl pengkomh chung i a ummi ralzaam camp pariat zong ah bawmhnak an pek hi a si. Mizoram ah rupi 60,000 man zawng pali he Myanmar rammi pakhat an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Forest Department le Assam Rifle nih Myanmar India ramri um Mizoram ramkulh Zokhawthar khua Chegei ah Myanmar rammi pakhat cu rupi 60,000 man Dibarza zawng pali he an tlaih kong December 21 ah The India Today thawngzamhnak nih a langhter. A luancia December ni 17 ah Myanmar India ramri ah a ummi Chinram Ṭio khuamui khua ah khuasami Lalchanham kum 40 cu India ram lei ah a thli thup in zawng pali zuar ding in a luhpi lio ah Mizoram ramkulh Zokhawthar khua Chegei ah Champhai pengkomh Forest Department le Assam Rifle nih an tlaih tiah theih a si. Assam Rifle nih an tlaihmi a thli thup in rupi 60,000 man zawng pali zuar aa timmi Lal Chan Ham cu phungning tein chekhlatnak tuah dingah Champhai pengkomh Forest Department sinah an ap tiah theih a si. Mandalay PDF nih Mataya peng kahdohnak ah sac pahnih an tlaih hna. Meithal zun nga an lak. Mandalay ramṭhen Mataya peng Thanpingkung khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna i sac ralhrang pahnih an tlaih hna pinah meithal zun nga zong an lak chih kong Mandalay PDF nih December 21 ah an thanh. December ni 19 zing suimilam 9 tluk ah Mataya peng Thanpingkung khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu Mandalay PDF le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kahdoh hna. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pahnih an tlaih hna i meithal zun nga zong an lak chih. Mataya peng chungah a ummi sac ralhrang sakhan dang pawl zong pehzulh in an kahdoh lio a si tiah Mandalay PDF nih an langhter chih. Cu bantuk ṭhiam in Sagaing ramṭhen Sagaing khuapi hrangbun Division 33 hnulei ah a ummi biardawr pakhat ah a ṭhumi sac ralhrang kuttang Pyusawṭhi Mintu cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih luhhnawh in an kah caah hmunril ah a thi tiah Pyin Oo Lwin pengkomh drone phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit ah a chim. Pale khuapi ah ralbawmtu ding an thlahmi hna chungin sac pahnih cu BNRA sinah an i fonh. Sagaing ramṭhen Yemapin pengkomh Pale khuapi ah ralbawmtu dingah an thlahmi hna sac ralhrang pawl chungin minung pahnih cu kan sinah an i fonh i laksawng ah tangka kan pek hna tiah Burma National Revolutionary Army BNRA nih December 21 ah an thanh. A luancia November thla chungah Pale khuapi cu Bonaga hruaimi BNRA le ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i Butalin peng chungah rallam sial in thahnawnnak, thilri firnak, meikhanghnak a tuahtu sac ralhrang zeimawzat cu Mi-17 helicopter in an phurh hna i Pale khuapi ah ralbawmtu dingah an ṭhumh hna. Cu chungah minung pahnih cu December ni 10 le ni 11 ah mizapi sinah an i fon tiah theih a si. BNRA sinah aa fonhmi sac pahnih hna cu sac ralhrang nih an tuahmi a vawilinak ralkap training a dihmi an si. Meithal he a rak i fonhmi minung pakhat cu tangka sing 50 kan pek i meithal aa ken lomi pakhat cu tangka sing 5 kan pek ve. Cu hnu ah an pahnih in a himnak hmun ah kan thlah hna tiah BNRA nih an langhter. Butalin peng chungin Pale khuapi ah ralbawmtu ding in an kuatmi hna sac ralhrang pawl chungin minung pakua cu dohthlennak hriamtlai phu hna sinah an i fonh. Cu chungah minung pasarih cu BNRA sinah an i fonh i a dang pahnih cu dohthlennak hriamtlai phu dang hna sinah an i fonh tiah Burma National Revolutionary Army BNRA nih an thanhmi ah an langhter chih. Oppo peng ah hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pasarih cu meithal he an zaam. Bagu ramṭhen Oppo peng Teihmyo khua um Khamaya paruk battalion in sac ralhrang nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna minung pasarih cu hriamnam he an zaam kong Tayawadi pengkomh battalion 3802 in ṭuanvo ngeitu ralkap Duya nih a chim. A luancia December ni 17 zan ah Oppo peng Teihmyo khua ah hrambunhmi Khamaya paruk battalion in sac ralhrang nih hramhram in ralkap an luhtermi hna mithar pasarih cu meithal he an zaam tiah theih a si. Hriamnam he a zaammi ralkap thar pasarih cu sac ralhrang nih an kawl hna nain an hmu kho hna lo. Cu pinah Tayawadi pengkomh chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna sin zongah a zaammi sac ralhrang thar minung pasarih cu an phan lo tiah theih a si. PDF sin zongah an rak phan lo. PDF sin zongah an rak phan lo. Sac ralhrang lei zong nih an hmuh hna lo caah pehzulh in an kawl hna. December ni 17 zan ah khan hriamnam he an zaam hi a si tiah Tayawadi pengkomh battalion 3802 in ṭuanvo ngeitu ralkap Duya nih cun a chim chap. Germany ram ah Christmas market mibu umnak mawṭaw nih a pah ruangah minung pahnih an thi, 60 leng nih hliam an tuar. Germany ram Magdeburg khuapi um Christmas market pakhat ah mawṭaw pakhat nih mibu umnak luhhnawh in a pah hna caah ngakchia pakhat tal in minung pahnih an thi i minung 68 nih hliamhma an tuar tiah ṭuanvo ngeitu nih December ni 20 ah an chim. Motor pahnak in hliamtuarmi hna chungah minung 15 hi an hliamhma a fak ngai i an nunnak caah thinphang ngai a si. A pahtu hna a si lai tiah an zumhmi pa cu kum 50 a simi Saudi Arabia sibawi a si i an tlaih tiah ṭuanvo ngeitu palik hna nih an chim. Germany ram Christmas market ah tutan i a cangmi thil hi a voikhatnak a si lo. A liamcia kum riat lio zongah pa pakhat nih Berlin khuapi Christmas market mibu umnak a pah i minung 12 an rak thi tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm. Roling len.